هيا السلام عليكم، مرحبا بكم الناس الكل. ان شاء الله نهاركم دقله وحليب كما يقولوا. مرحبا بكم. juste حطوا لي si c'est bon الصوت، تسمعوا فيا ولا؟ juste حطوا لي des commentaires si c'est OK باش الصوت والصوره، باش نكونوا متفاهمين من الاول. Juste mettez des likes ou quelque chose comme ça pour avancer. تسمعوا فيا؟ Juste mettez des commentaires ou quelque chose. Le son, l'audio، الصوت والصورة c'est OK. OK، donc مرحبا بكم الناس الكل. اليوم le 5 ديسمبر 2020، ان شاء الله تكمل على خير هالعام 2020. Comme ça a été convenu، اليوم sur demande de plusieurs personnes, ils ont demandé quelques informations concernant New Brunswick. Souvent, je parle de Québec, على خاطر je me focalise أكثر على le volet Québec، خاطر c'était notre expertise dès le départ. Mais par la suite, ولينا plus spécialisé في l'entrée express ou les candidats des provinces. معناها tout ce qui est lié nomination provinciale avec tous les provinces sauf le Québec. Donc اليوم باش ندخلوا في باش نحاول نعطيكم un brief technique، خاطر il y a plusieurs idées qui circulent, plusieurs intervenants على les réseaux sociaux, soit des youtubeurs, soit des influenceurs, soit des personnes يحاولوا يعاونوا هما. معناها من اجتهد وأصاب فله أجران، ومن اجتهد ولم يصب فله أجر واحد كما يقولوا. Ça n'empêche, parfois ils donnent des conseils qui mènent les gens à l'erreur ولا يعطيهم des faux espoirs لل programme spécifique ولا pour l'ensemble de l'immigration. على ذاك اقتضى التنويه ونحاولوا نعطيكم une idée claire basée sur les règlements en vigueur و selon الطريقة القانونية اللي تخول لكم تمشيو في طريق ال nomination provinciale عن بوابة نيو برونزويك. Donc اليوم باش نعطيكم نبذة على اخر مستجدات في ناحية الكيبيك وال fédéral، bref rapide. Par la suite ندخلوا dans un dossier، اليوم نقولوا dossier technique، معناها نوريكم كيفاش officiel، معناها concrètement, techniquement, comment faire une déclaration d'intérêt بالنسبه لل province هذيا نيو برونزويك، اللي ما بين قوسين اللي ال système de déclaration d'intérêt راهو جديد، معناها مازالوا كي عملوها ال plateforme، ما كانتش هذه، بداوها يظل 2020 في الاول نتاعو، ما كانتش de cette façon ال procédure. بالنسبه لنيو برونزويك كانت sur dossier papier، تتصب وتبعث ال dossier، mais ils ont investi dans une plateforme de déclaration d'intérêt ومشاو في نفس التوجه نتاع ال fédéral avec toutes les autres provinces، اللي ال base هو ال sélection des candidats sur la base de leurs compétences et leur profil socio-économique d'une part, d'autre part selon les besoins concrets تاع ال marché d'emploi نتاعهم. ما عادش يساعدهم des dossiers تتصب وتقعد في inventaire وعباد تستنى jusqu'à l'infini. توا ولاو la sélection، le système de déclaration d'intérêt، معناها تحط روحك في الفيترينا et c'est à eux de choisir. Donc, il n'y a pas de garantie pour n'importe qui d'avoir une nomination, mais ça n'empêche, il n'y a pas d'handicap اللي chaque personne aura une chance d'être sélectionnée. كله dépendra des besoins des provinces. هذايا ال mot clé نتاع toute procédure نتاع l'immigration، soit في ال niveau fédéral ولا ال niveau provincial، هو vous déposez une déclaration d'intérêt، توريهم معناها vous exprimez votre intention de résider في ال province هذيك، راني نحب نجي. هما ils vont évaluer votre profil، كان حاجتهم بيك يعيطوا لك، ما حاجتهمش بيك تقعد en stand-by تقعد selon les fluctuations تاع ال marché، يكون ال marché نتاعهم ولا ال marché d'emploi ولا ال conjoncture économique نتاعهم. يكون اما par exemple un poste مطلوب توا، من بعد يولي مش مطلوب، بعد 6 شهور يرجع مطلوب. معناها tout dépendra des besoins et des fluctuations économiques de leur marché d'emploi. هذه حطوها قاعدة dans toutes vos réflexions et surtout pour la planification de vos vies. خاطر une procédure d'immigration, c'est coûteuse, pénible et longue. Donc il faudra bien prévoir cette hypothèse اللي هو ينجم ما يعيطلكش وتقعد في ال bassin candidatures jusqu'à l'infini. هو مش l'infini خاطر 12 mois وترسيلك تعاود، mais même si vous faites le profil, donc vous n'aurez pas la chance, voilà, vous n'aurez pas la certitude et la garantie d'être sélectionné. Ça n'empêche, tout le monde il doit passer par le même chemin, اللي هو la déclaration d'intérêt اللي هي primordiale pour toutes les provinces et majoritairement بالنسبة l'entrée express fédérale اللي كما تعرفوا ثم ال profil entrée express اللي هو ال première كيفاش نقولوا barrière بالنسبة لل accès l'immigration fédérale économique الكندا. Donc طولت عليكم الديباجه والمقدمه وكل شيء، ندخلوا فيما اهم. Donc كما نقولوا، كما قلت، ça fait 2 semaines au niveau كيفاش يقولوا هو fédéral, toujours في اخر العام هذايا vraiment on est impressionné par la décision fédérale d'accélérer et surtout d'augmenter les extractions, le nombre de candidats acceptés par chaque nomination. جات nomination le 25 novembre, معناها après seulement une semaine من l'extraction اللي قبلها اللي جات 18 نوفمبر، بمقتضاها ال fédéral عاود هز 5000 اخرين، معناها في 2 semaines هزوا 10000 personnes من ال bassin entrée express. Donc ce qui nous mène que le fédéral a mis l'accélérateur à fond و donc l'objectif نتاعو هذا اللي يحب يوصل له في 400 000 par année بداه من ديسمبر، معناها شفنا en 2 semaines 10 000 candidats qui ont été invités pour déposer leur demande de résidence fédérale، حاجه باهيه برشا. وكان يكملوا عندنا سق هذا في 5000، vraiment ال bassin de candidature في l'entrée express باش يزيد ينقص ال score نتاعو. Déjà شفناه في 478 هبط ل 471، اخر extraction هبط ل 469. كي نشوفوا ال quantité نتاع les candidats اللي مازالوا في ال bassin entrée express نلقاوها ماشيه تنقص. علاش؟ على خاطر ال rythme وال fréquence نتاع ال dépôt des nouveaux candidats في ال bassin entrée express hebdomadaire اقل من nombre d'extractions, ce qui nous mène معناها ثم entrée ثم sortie اكثر من l'entrée. Donc automatiquement c'est épuisement de l'inventaire وال score il va diminuer réciproquement مع ال nombre d'extractions وال cadence نتاع الجبدان. Donc هنا ايش نجم نقول احنا؟ كان يكملوا في نفس l'élan هذايا 5000، يقعدوا كل جمعه ولا جمعتين 10 ايام يعملوا 5000، ال bassin il va se vider rapidement, automatiquement ال score d'extraction va diminuer. كما شفنا 478 هبط 471 هبط 469، prévu يزيد يهبط يمكن شي الجمعه الجايه ولا يقعد في 468. ال bassin من 450 حتى شي معناها ال score من 450 jusqu'à 500, maintenant il est dans l'intervalle de 20 000. 20 000 معناها 4 extractions يفرغ الكل، معناها sans calculer les nouveaux ajouts. Donc ثم ال rythme باهي و fort probable 2021 au début، ما نقولوش au début, donc deuxième trimestre يمكن ال score يوصل 450 451, un score très accessible لل les candidats francophones. علاش؟ خاطر كيما شفتوا في le 31, le 27 اكتوبر اللي فاتت اجرات ال bonification les francophones، بمقتضاه زادوا pointage bonus les candidats اللي يتكلموا ال français، بمقتضاه كانت يعطيو 15 points بالنسبه للي عنده niveau 7 في ال français ردوها له 25. Et le plus important هما les bilingues اللي عندهم niveau 5 في l'anglais، كانوا ياخذوا 30 points pour le bilinguisme, maintenant ils peuvent avoir 50 points، معناها 20 points supplémentaires في bassin entrée express، معناها ال score نتاعو يكون في 440 يولي 460. معناها c'est vraiment ce que j'ai constaté au niveau de mes candidats اللي j'avais des candidats كانوا à la limite, avec ce boost automatiquement تعداو le seuil و beaucoup de nominations جات في les deux extractions avec mes candidats في ال bassin entrée express, ce qui est très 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 avantageux ليهم. علاش؟ على خاطر ils vont éliminer l'alternative d'accéder vers une nomination provinciale, ce qui leur permettra d'épargner في les frais، خاطر des frais gouvernementaux يدفعوهم، و surtout في l'étalement de la procédure، خاطر il faudra prévoir entre 3 et 5 mois pour avoir cette nomination. هذه بالنسبة l'entrée express. Donc اللي عنده possibilité d'avoir un bon niveau في français, surtout NCLC 9 اللي هو 534 dans chaque épreuve بالنسبة l'examen TEF, donc vas-y, ne tardez pas، و surtout عنده l'épreuve de fond خاطر هذيك éliminatoire. Donc automatiquement نشجعهم vraiment d'accéder vers l'immigration au Canada. par le biais du portail Entrée Express. هذه بالنسبة لل volet Entrée Express. بالنسبة لكيبيك، rien n'est à signaler. RAS ما ثم شيء، stand-by، الناس واقفة راقدة، ما ثم شيء، يستناو في 2021 selon les dernières déclarations تاع ال ministre. هذا امر خارج على نطاق منوط بعهدة الحكومة، ما عندنا ما ندخلوا فيه وما نجمو نقولوا فيه وما نجموش نعطيو promesses vagues dans ce sens. نرجعوا للموضوع الاهم اللي هو على اساسه هذا ال live نتاع اليوم، اللي هي ال déclaration d'intérêt بالنسبة لنيو برونزويك. قبل ما نبدا فيه، juste حاجة بركه، بالنسبة les personnes qui veulent avoir des informations concernant l'immigration، soit من portail l'Entrée Express ولا من l'entrée من الكيبيك، يكومونتي في ال live فيسبوك le mot bienvenue. جماعة اليوتيوب، c'est pas la peine d'écrire bienvenue في les commentaires يوتيوب خاطر n'est pas concerné. في اليوتيوب تلقاو les deux publications، les deux commentaires ancrés من فوق، تلقاو les liens automatiquement، كليكيو عليهم. بالنسبة للجماعة اللي تفرج فينا في ال live فيسبوك، على ال page Bienvenue Canada على الفيسبوك، اكتبوا في les commentaires bienvenue كيما تشوفوا فيها في الواحدة، تو يجيكم un lien descriptif avec deux dossiers détaillés de la procédure Entrée Express ولا الكيبيك. En même temps تلقاو les coordonnées نتاعنا pour ceux qui optent pour un service d'un professionnel réglementé، نجمو نعاونوه في المونتاج نتاع ال dossier نتاعو، mais contre des honoraires comme مثل ما هو متعارف عليه في المهنه. Donc نجمو نعاونوكم dans ce sens، ما عادش تتلهي بحد شيء، احنا نتلاهو بال dossier، قدرة ربي نوصلوك لل immigration si vous répondez aux exigences. هذايا بالنسبة لل commentaire. ما تنساوش تبارتاجيو ال live هذايا، خاصة تنسكريبيو في ال chaîne يوتيوب. علاش؟ pour maximiser معناها ال notoriété نتاع les lives هذوما، surtout ياخذوا من عند professionnel اكثر، تكون plus crédible، plus concrète من ياخذوها de n'importe qui comment. هما حسن النية موجودة دائما، نشكوش فيه، في نفس الوقت mais qui peuvent mener les gens à l'erreur، surtout يعطي ثم des confusions dans quelques notions، ينجموا يغلطوا العباد، اللي هو نحاولوا نتحاشاوه في les lives dans ce genre de live. Donc اليوم باش نحكيو عن نيو برونزويك. Juste je vais faire un partage de، كيفاش يقولوا، هو un partage باش نعداو نيو برونزويك. نيو برونزويك كما تعرفوها هنايا هي province maritime، معناها من ما بين les provinces maritimes اللي هما تعرفوهم، اللي هي تيرنوف لابرادور وال Nouvelle-Écosse، وعندك شنو اسمه l'île Sainte تيرنوف لابرادور وعندك ال Nouvelle-Écosse. هذوما هما les provinces maritimes اللي يجيو على l'Atlantique، على المحيط الاطلسي. Donc نيو برونزويك هذه من اكثر les provinces اللي qui attirent ال communauté francophone. علاش؟ على خاطر هي la seule et unique province officiellement bilingue. كما تعرفوا في كندا ثم deux langues officielles، mais هي elle a mis في ال constitution تاع اللي هي officiellement bilingue، معناها ال français و l'anglais هما اللغات المتعارف والمتعامل بهم في نيو برونزويك. Elle a développé ces dernières années معناها ال tendance وحاول تجيب في les francophones pour augmenter la présence des francophones في المقاطعة هذه، اللي معناها في تطور مضطرد، ونحسوا بها اللي هي plusieurs candidats à l'immigration مشاو لنيو برونزويك via les programmes اللي عندهم، و surtout توا بال programme الجديد نتاع les programmes Atlantique هذوما نتاع qui exigent un contrat de travail. تنفصل لكم les détails نتاعهم، mais نشوفوا فيهم تما plusieurs candidats من المغرب ولاو يستقروا في فريدريكتون، مونكتون، ويمشيو نيو برونزويك، اللي هي حاجة une bonne alternative، surtout كي تكون لهم portail باش يدخلوا لل résidence permanente ومن بعد ينجموا يتغيروا. كيما نشوفوا هنا، نيو برونزويك n'est pas aussi loin، هي مع الكيبيك معناها في ال frontière. هنا نشوفوا مونريال، donc ما هيش بعيدة برشا، ما يمشيو لها بالطياره، mais plus ou moins elle est proche. هذه بالنسبة لنيو برونزويك. Juste نعاود ن partager لكم حاجة اخرى. عملت لكم un schéma باش نحاولوا نفسر لكم les différents programmes qui existent، معناها اللي موجودين توا في نيو برونزويك، ومن بعد باش نشوفوا اناهم les programmes اللي باش يلزونا نعملوا une déclaration d'intérêt. ومن بعد نوريكم كيفاش تعملوها déclaration d'intérêt. Elle n'est pas aussi compliquée, mais rien ne garantit nomination ولا désignation. Donc بالنسبة للنيو برونزويك نمشيو بعدها automatiquement لل schéma. Donc هي نحيوها automatiquement، نمشيو ل les programmes نتاع نيو برونزويك اللي en vigueur maintenant. نحاولوا باش نفسروهم باش نعرفوا les critères de base. Donc les critères de base اللي احنا باش نكونوا مركزين عليهم اكثر، à part tout ce qui volet entrepreneurial ولا d'affaires، اللي هو نجم نقولوا ماناش باش نحكيو عليه اليوم، على خاطر الناس باش تعمل شركه، constituer une société ou avoir l'intention de créer une société في نيو برونزويك، ثم tout un volet اللي سميناه يتسمى volet entrepreneurial de New Brunswick. وعندنا من ناحية اخرى ال programme pilote d'immigration au Canada atlantique، اللي هو il englobe les quatre provinces هذوما، Nouvelle-Écosse و شنو اسمها هي l'île Prince-Édouard ونيو برونزويك. هذا يقتضي، هو سهل صحيح سهل، mais il exige un contrat de travail. Donc لازم contrat de travail pour pouvoir تدخل من الباب هذايا نتاع programme pilote d'immigration Canada atlantique. Donc نقعدوا مربوطين ب les employeurs، وتوا elle est en stand-by situation هذيا، واللي معناها les missions à l'étranger اللي بمقتضاهم يعملوا des contrats avec les candidats واقفين، donc ماناش باش نركزوا فيه برشا. ثم حاجة اخرى، ثم ال volet des travailleurs qualifiés، هذايا كيف كيف لازمو un contrat de travail، donc une offre d'emploi de travail. كيما تشوفوا هنايا لازمو une offre d'emploi في ال O A و B و C. Donc automatiquement معناها ماناش باش نحكيو عليه برشا، خاطرو لازمو un contrat de travail، اللي هو volet travailleurs qualifiés نتاع نيو برونزويك. يقعدوا لنا deux volets اللي ما فيهمش les offres d'emploi obligatoires، اللي هو ال volet Entrée express اللي باش نحكيو عليه باش يعملوا به ال déclaration d'intérêt، وثم ال volet Initiative stratégique du Nouveau-Brunswick، اللي في الايامات الاخرى tout le monde volet stratégique، initiative stratégique، initiative stratégique. باش نفسروا شنو هو ال initiative stratégique، اللي هو il constitue معناها une bonne alternative pour la communauté francophone. علاش؟ خاطر l'initiative stratégique destinée لل francophones تعمل، معناها مش خاطر يتكلم بال anglais. على هذاك beaucoup de maghrébins معناها ils ont pu atteindre New Brunswick par ce volet. تنفسروهم الزوز، ومن بعد الحاجة اللي ما بيناتهم الزوز، هما زوز يهزوك لل déclaration d'intérêt، نفسر لكم كيفاش. Donc pour récapituler، نبداو في ال volet Entrée express نتاع نيو برونزويك. شنو كيما نشوفوا هنا les critères de sélection نتاعها، لازمك l'âge entre 22 et 55 ans. Donc لازمك في langue première langue officielle soit l'anglais soit le français تجيب un NCLC 7 minimum. عندك l'équivalent d'un diplôme canadien d'études secondaires اللي هو DES ou 1 an dans une profession de catégorie O, A ou B. Donc les métiers de base ماهمش مقبولين، لازمك تكون في ال catégorie O, A ou B، اللي هما les postes de gestion ولا نقولوا احنا les postes techniques و les cadres، معناها نقولوا ال niveau licence maîtrise، هذوما les responsables، هذوما كلهم admissibles في ال classification des professions O, A et B. هذوما les critères de base éliminatoires. Ça n'empêche اللي هما معناها هما l'équivalent نتاع les critères de base نتاع travailleur qualifié fédéral. Donc هذوما éliminatoires، معناها ما تجيبش NCLC 7 انسى جملة الحكايه، من غير ما تدخل. ما عندكش une année d'expérience في ال catégorie O, A و B، من غير ما تخمم فيها الحكايه، لا في l'Entrée express لا في ال volet Entrée express نتاع نيو برونزويك، خاطر لازم يكون عندك profil في l'Entrée express. Donc وال profil في l'Entrée express ما تنجم تعملو كان ما. Si vous répondez à l'un des programmes اللي هما مقبولين في l'entrée express, اللي هما soit travailleur qualifié fédéral, وعندك ال métier spécialisé, وعندك l'expérience canadienne. L'expérience canadienne à éliminer خاطر لازم des candidats يكونوا existants, معناها موجودين في كندا. هذه من ناحيه. تقعد لنا ال métier spécialisé اللي هي destinée ل quelques métiers اللي هما كيما ال boucher, كيما ال cuisinier, tout ce qui est travaux في ال construction, tout ce qui est plomberie. هذوما كلهم ils peuvent, mais il exige 2 ans d'expérience avec un NCLC 5 plus un contrat de travail. لازم contrat de travail avec un employeur في كندا pour pouvoir postuler في l'expérience في ال métier spécialisé. شنو يقعد لنا؟ ال travailleur qualifié fédéral اللي لازمك تجيب NCLC 7 minimum العام هذاك et atteindre le seuil de 67 points. ثم calcul de score يجرى ولازمك vous devriez atteindre 67 points selon la grille نتاع travailleur qualifié fédéral. يخول لك تعمل profil entrée express وبمقتضاه تاخذ un code de chercheur d'emploi يخول لك تحط ال profil نتاعك زاده في ال guichet d'emploi fédéral اللي نجم يجيب لك un contrat de travail كان un employeur يشوف اللي انت عندك ال potentiel باش تعاونوا في الخدمه نتاعك. Donc ال premier portail هو 67 points نتاع ال programme travailleur qualifié fédéral pour pouvoir penser à viser le volet entrée express نتاع New Brunswick. Donc, primordial d'avoir 67 points. Le bassin entrée express, il y aura un autre calcul اللي على اساسه باش تتكلاسا في ال système de classement global اللي هو barème sur 1200 points. تتحط في ال bassin هذاك dépendamment ب les résultats اللي عندك واللي جبتهم كيما ال français, anglais, langue, l'expérience نتاعك, العمر اللي تاثر برشا, et surtout la décision d'avoir un conjoint accompagnateur ولا لا. علاش؟ خاطر le fait de choisir un conjoint, ال barème نتاعك يصعب, mais il aura d'autres points supplémentaires كان ال conjoint نتاعك il pourra justifier زاد هو ال niveau académique نتاعو و surtout ال niveau linguistique ينجم يعطيك bonus pour compenser ال manquement في ال grille. هذا فسرته déjà, ارجعوا اليوتيوب تلقاو l'explication تاع ال programme travailleur qualifié fédéral ومعاه ال système de classement global, ال SCG. Donc الباب الاولاني هو لازم يكون عندك profil في ال entrée express. هذايا من ناحيه. من ناحيه اخرى ال volet initiative stratégique, هنايا لازم يكون عندك ال niveau 5 minimum في ال français. Donc c'est un programme destiné لل communauté francophone. لازمك تجيب un niveau 5 minimum ومن بعد vous devriez faire معناها justifier un lien. نمشيو ال volet initiative stratégique بعد باش نرجعوا l'entrée express نثبتوا فيه نركزوا فيه اكثر. ال volet initiative stratégique هذا les critères de base نتاعو ال NCLC 5 في ال français, كيف كيف l'expérience d'une année, mais il accepte les catégories C و D في ال CNP. Donc وعندك les preuves de fonds, لازمك des fonds d'établissement محددين معناها selon une grille en vigueur, ولازمك vous atteignez le pointage 65 sur 100 selon la grille de New Brunswick. Ça diffère, ثم واحدة grille نتاع New Brunswick وثم ال grille نتاع ال fédéral. هنيا اللي تشوفوا فيها قدامكم هذيا راهي 67 اللي يحكي عليها في ال volet entrée express de New Brunswick راهي نتاع New Brunswick. اما انت باش تعمل profil في l'entrée express اللي هو زاد exigé لازمك توصل ل 67 نتاع travailleur qualifié fédéral. Deux scores, deux calculateurs, deux grilles différentes. برشا يقولوا 67 هي بيدها هي لا, ce sont deux grilles. نوريكم من بعد كيف وين يجرى ال calcul بتاعها بالنسبه ل New Brunswick. اما انت باش تدخل ال volet entrée express New Brunswick لازمك تكون عندك 67 بتاع travailleur qualifié fédéral. من بعد يجرى calcul ثاني حسب ال volet entrée express New Brunswick ولازمك تجيب ال 67 حسب ال grille نتاعها. نوريكم وين هذا في déclaration d'intérêt نلقاوه واضح. Par contre في ال volet initiative stratégique لازمك تجيب 65 points. هنا ماخذين en considération ال niveau bas نتاع les candidats خاطر catégorie C و D هما des candidats. ال compétences بتاعهم moins développées que ceux اللي exigés بالنسبه لل travailleur qualifié. Donc يعطيهم ال chance ينقصوا لهم في les critères, mais يحبوك تجيب 5 في ال français اللي هو ال niveau B1. ال B1 في ال français est exigé مع حاجه اخرى اللي هي vous devriez prouver un lien لل province. شو معناها؟ معناها soit يكون عندك une offre d'emploi, soit عندك visite, soit قريت غاديكا, soit عندك خدمه, soit تعمل visite exploratoire. ال visite exploratoire هونية il faut souligner اللي هي il n'est pas soutenu par l'immigration تاع New Brunswick. معناها ما يعطيوك حتى lettre. تجي على روحك، دبر راسك كيفاش تجي، تاخذ visite، تعمل réservation، تجيك invitation من عند صاحبك. ما يهمهمش وما يتدخلوش وما يتكفلوا بيك في حتى شيء. هنا avantageux لشكون؟ بالنسبه les résidents في l'Europe. علاش؟ على خاطرهم هما يجيو par un simple AVE, juste autorisation électronique، ياخذ طياره ويجيو New Brunswick، يعمل دوره غاديكا في New Brunswick، يعمل plan d'établissement تاعو، يشوف، ي rencontrer. La seule tic اللي هو لازم يعلمهم قبل ما يجي ب 30 يوم، معناها تعطيهم ال vol وقتاش جاي، وين ماشي، ومع شكون باش تتقابل قبل ما تجي، خاطر كان تجي وانت ما علمتهمش قبل 30 يوم ما تتحسبلكش في ال dossier نتاعك، on ne sera pas considéré comme un lien في l'initiative stratégique. Donc il faudra mieux تكلمهم، تبعث لهم، تعلمهم بالجاي نتاعك قبل 30 يوم من l'embarquement، باش هما ي considérer يو لك ال plan d'établissement اللي عملته وال rapport اللي باش تقدمه لهم في ال volet هذا. Donc pour le moment, ce volet, il est en stand-by à cause du Covid. ما ثماش دخول وخروج للمقاطعة pour voyager. Il y en a des restrictions fédérales بالنسبة لل voyage، معهم ال quarantaine. معناها elle a été مش suspendu mais محطوط في veilleuse، ما ثماش ال volet هذا. Ça n'empêche ان شاء الله بعد كوفيد ما تتحل الحدود وترجع الامور العاديه، c'est une bonne alternative pour les candidats francophones. معناها لازمهم ياخذوا visa touristique باش يجيو قبل، باش ينجموا يمشيو في ال volet هذا. هذايا شباب ال volet initiative stratégique اللي هو توا يقولوا volet stratégique راهو واقف، واقف بسبب الكوفيد، خاطر ما ثماش دخول وخروج، ما ثماش visites، ما ثماش touristes تجي، ما ثماش طيارات تهز وتجيب، ما ثماش autorisation d'accéder directement. لازم quarantaine، حتى كي تجي 14 يوم محصور في كندا ما تخرجش. هذايا بالنسبه لل volet initiative stratégique. نرجعوا ال volet Entrée express نتاع New Brunswick. هنايا ال volet Entrée express هذايا قبل العوام الاخرى كان accessible, juste كنتو تقابلوا des agents في ال Destination Canada، يعملوا des réceptions، معناها des missions à l'étranger. Souvent يعملوهم في المغرب ويعملوهم في باريس. Donc يعملوا séminaire وتجي العباد تقابل des agents، يحكيو معاهم، يقولوا l'intention رانا نحبوا نمشيو New Brunswick، يعطيوهم les formalités nécessaires ويبعثوا des dossiers en format papier لل immigration ويجيو automatiquement New Brunswick. هذا شنو كانت ال procédure بالنسبه ل New Brunswick العوام الاخرى. العام الجديد هونيا بدلوا في الواحد، ولات ال demande en ligne selon une déclaration d'intérêt، تحط روحك في bassin. وحاجه اخرى، même l'accès لل déclaration d'intérêt, il y en a des restrictions. مش n'importe qui ينجم يعمل déclaration d'intérêt. C'est pas le même cas comme le Québec. الكيبيك ال portail Arrima، من هب وطب، من هب وشب يدخل يعمل profil Arrima ويصب فيه ال profil نتاعو gratuitement. ال bassin معبي فيه 140 الف pour le moment. علاش؟ ما في حتى résultat jusqu'à date. من بعد كي باش تتحل باش يرجع فيه تصفيه وغربله كبيره برشا selon plusieurs critères اللي déjà فسرتهم. Donc بالنسبه ل l'entrée، بالنسبه لل déclaration d'intérêt New Brunswick هنايا، non, tu peux pas faire la déclaration d'intérêt automatiquement. Il y en a des critères de base باش تنجم تعمل، كانكشي votre déclaration ne sera pas considérée، مش باش يقبلها ال système الاصلي. Les critères هذوما هما لازمك تكون موجود في New Brunswick، معناها تنجم تعمل déclaration d'intérêt كان كي تبدا résident، معناها تبدا انت تخدم غاديكا و déjà sur place، وقتها تنجم تعمل déclaration d'intérêt لل New Brunswick. هذا تشوفوا les critères اكثر من بعد كي نجيو نعملوها باش تشوفوا les critères. هذه من ناحية. من ناحية أخرى ولا عندك offre تنجم تصب، ولا étudiant وتحب تصب في ال volet هذاك تنجم تصب. هذه جديدة مازالت كي تعملت، les étudiants ينجموا يصبوا des déclarations d'intérêt، ils devront avoir seulement l'inscription نتاعهم. به، je vais basculer vers un autre schéma باش تنجموا نتوما تنجموا تتبعوا معايا ال système نتاع déclaration d'intérêt، باش نتبعوه باش تنجموا تفهموا les alternatives. Donc كيما قلت لكم، باش تدخلوا باش تعملوا déclaration d'intérêt لازمكم تعملوا création تاع ال profil entrée express selon grille نتاع travailleur qualifié fédéral، اللي هو ال première barrière باش تنجموا تكملوا من بعد. مش مشكل في déclaration d'intérêt، mais ال déclaration d'intérêt elle va exiger ال numéro نتاعك في ال bassin وال code de chercheur d'emploi اللي يجيكم automatiquement بعد ما تعملوا création نتاع ال profil entrée express. Donc هنايا pour faire déclaration d'intérêt، كيما تشوفوا هنايا عملت في التابلو، عملت immigration barrière rouge. Barrière rouge هذيك نتاع l'immigration، باش الناس il y en a une barrière باش تصب في ال candidature نتاعك في ال bassin نتاع New Brunswick. Donc l'accès هنايا عندك deux alternatives qui dépassent automatiquement ال barrière هذه، اللي هما كيما تشوفوا فيهم زوز اسهم هاكم مخترقين ال barrière الاحمر، معناها هذوك عندهم l'autorisation، معناها ينجموا يصب déclaration d'intérêt sans avoir l'autorisation، اللي هو un employé résident في New Brunswick عنده lettre d'emploi émise par l'employeur وعنده un permis de travail ويخدم في ال catégorie O، A و B، وعنده test de langue جاي فيه 7، وعنده un EDE minimum un niveau secondaire. هذاك automatiquement ينجم يصب déclaration d'intérêt ما غير ما يقعد يستنى في ال barrière، معناها l'autorisation ما عند l'immigration. هذاك ينجم directement يعمل déclaration d'intérêt. الثاني اللي هما les étudiants. Les étudiants هذوما لازم يجيب une preuve d'inscription ويبدا عنده permis d'études valide وعنده expérience de 12 mois، خدمه قديمه ولا جديده، وعنده un niveau 7 في ال première langue ومعاه ال EDE. Donc السيد هذايا ما عندوش الحق يصب automatiquement في ال déclaration d'intérêt، non، لازم يبعث email لل immigration يقول لهم راني je satisfais à ces critères ونحب نصب déclaration d'intérêt. هما يجاوبوه ويعطيوه les instructions باش يصب في déclaration d'intérêt نتاعو automatiquement. معناها ما ثماش automatiquement يصب déclaration d'intérêt، non، لازم يشاورهم وهما يقولوا له برا صب. هذوما les étudiants اللي يقراو. Le troisième volet هما les travailleurs hors Canada، هذوما اللي هو la majorité de nos candidats يبداو à l'issue de ce volet. هذوما هنا عندهم deux alternatives، هذوما اللي en vigueur، ما كانوش قبل، اما هذوما soit يبدا عندهم، ما قلنا عمل ال profil نتاعو في l'entrée express، soit تجيه sélection directe l'immigration، خاطر souvent يدخلوا ال bassin entrée express selon ال besoin du marché، هو يكون قاعد تجيه nomination، تجيه تتسمى lettre de nomination من عند New Brunswick تقول له انا je veux évaluer votre profil خاطر ال profil نتاعك عاجبني وتساعدني في l'emploi. يكون قاعد معناها vraiment هكا ال profil نتاعو كامل، يجيه mail، تجيه تقول له راهي New Brunswick elle désire vous désigner، veuillez nous معناها nous تدخل ال procédure معانا باش نشوفوا لك ال dossier نتاعك، كانوا c'est bon تنعطيوك désignation اللي بمقتضاها تزيدك 600 points في ال SCG نتاع l'entrée express، ولا تقول لك non، tu n'as pas répondu à nos critères de base و t'éliminer، اما تقعد ال profil نتاعك في l'entrée express en attendant une autre province ولا extraction directe تديو ال score. Donc هذوما automatiquement تجيهم nomination، هذايا ما عندكم عليها حتى صورة، ça dépendra de l'immigration حسب les besoins نتاعهم و le CNP en vigueur واللي هما حاجتهم بهم les professions. هذه l'alternative الاولى. L'alternative الثانيه اللي هي جرات و ça fait المره اللي فاتت، هي معناها s'est manifestée بطريقه جديده، هي les séances d'information en ligne. Souvent chaque 3 mois يعملوا هذوما l'immigration Brunswick en coordination avec l'IRCC اللي هي immigration réfugiés citoyenneté Canada، يعملوا des séances d'information على l'immigration. للنيو برونزويك، بمقتضاها يعملوا un webinaire en ligne فيه limite de places، خاطر توا donc ولا achalandé ولا دوما يتحل يتسكر يتعبى، donc هذا ما كانش متعارف عليه. mais maintenant فكرة اللي انا نشوفها personnellement elle n'est pas كيفاش هو équitable. علاش؟ على خاطر انت ينجم يعمل لك inscription quelqu'un qui ne répondra jamais aux critères de base même du travailleur qualifié fédéral. معناها هو بيدو ما عندوش Entrée، ما عندوش profil في l'Entrée express، mais عنده الحق هو باش يعمل inscription في ال webinaire هذاك، اما ياخذ بلاصه. هو كي يبدا limité ب 1000 تلقى 970 معناها qui sont pas intéressés ولا بدافع الفضول، ils n'ont pas même des profils Entrée express، ويدخلوا ياخذوا بلاصة les personnes qui pourront être vraiment des candidats potentiels لل programme هذايا. هذه هما المرة اللي فاتت عملوها، المرة هذه je sais pas، peut-être ils vont prendre en considération ce manquement ولا cette anomalie. ان شاء الله يحسنوه، peut-être يوليو c'est pas obligatoire معناها le fait de s'inscrire، juste d'avoir assisté، خاطر le fait d'assister، il y en a d'autres alternatives. ينجموا يحطوا ال chaîne YouTube ولا l'enregistrement تاع cette séance، ولا يعملوا des capsules vidéo explicatives لل processus الكل، وانت par exemple le fait vous vous engagez اللي انت تشوفوا، ولا يعملوا un site web avec inscription فيه toutes les vidéos explicatives، وانت le fait كي تدخل في ال site هذاك automatiquement معناها vous avez consulté ces capsules vidéo ولا ces réunions ولا ces démonstrations يمكن. Donc ils devront voir cette possibilité اللي هي ما كانتش جديده، بدات حسيناها من le 22 سبتمبر فك ال séance d'information، اللي بمقتضاها beaucoup de personnes ils ont assisté à cette séance وخذاو des invitations، معناها عطاوهم des invitations pour déposer des déclarations d'intérêt. اكثر وحدات عيطوا لهم هما les شنو اسمه هو les enseignants، عيطوا معناها نتاع 22 سبتمبر، عيطوا les enseignants وعيطوا tout ce qui est في ال métier de comptabilité. هذوما بعثوا لهم des invitations، بمقتضاها دخلوا باش يعملوا des déclarations d'intérêt في ال portail نتاع نيو برونزويك. هذه une deuxième alternative، mais elle n'est pas aussi réglementée، ومش محطوطة في ال critères وفي القوانين de base ولا في ال critères d'accès لل province. Par contre كي نجيو نعملو déclaration d'intérêt نلقاوها une alternative parmi les trois اللي حكينا اليوم، اللي هو l'employé و l'étudiant. Alternative هو يحط لك وقتاش assistيت ال séance d'information وتحط البلاصه، soit physiquement توا ما ثماش des missions، soit en ligne تحط اللي انت j'ai assisté en ligne. Donc كي تبدا عندك l'option هذيك، tu t'es inscrit à cette séance، automatiquement تنجم تصب une déclaration d'intérêt كيما تشوفوا في ال flèche من اللوطه، تنحي ال barrière نتاع l'obligation، معناها l'obligation d'avoir l'accord préalable مع عند l'immigration. Donc في المرحلة هذيك تتعدى باش تعملوا déclaration d'intérêt. Donc بعد par la suite عملنا déclaration d'intérêt، باش تدخل باش تعمل ال portail نتاعك. Le portail باش يعمل لك ال calcul de score، باش يعمل لك calcul de score حسب ال grille نتاع نيو برونزويك. لازمك تتعدى 67 points pour être admissible، وال profil هذاك ال durée de validité نتاعو 12 شهر. بعد 12 شهر يتفسخ، vous serez dans l'obligation de le refaire، يا تعاودوا يا تبطل حاجة اخرى. ودخلنا في ال bassin de candidature، هنا يقعد لنا ال barrière، يجينا barrière اخر اللي هو انت ما عندك بيه لا سلطان ولا قدره. هنا الكل مربوط بال immigration، خاطر هي elle va vous inviter à déposer une demande في ال portail نتاع déclaration d'intérêt. كان ال profil نتاعك عجبك، عجبهم، automatiquement باش تعيط لك تقول لك باش تحل لك ال portail، يتعاود هو بيدو اما يتزادوا له d'autres rubriques، ويعطيك ال possibilité de télécharger des documents numériques، معناها باش تصب فيه. هنايا يبعثوا لك lettre يقولوا لك OK راهو عجبنا ال profil نتاعك من ال bassin من ال déclaration d'intérêt، توا لازمك تصب ال demande finale. وقتها تجيك invitation، يتعاود يتحلك ال profil مرة اخرى باش تكمل la demande وتصب les documents et pour payer 250 $ في الاخر. هنايا نشوفوها l'étape هذيا، بعد ما تجيك désignation، nomination من عند نيو برونزويك مرة اخرى. ويحلوا لك ال système une autre fois، تكمل le remplissage de la demande de désignation et tu payes les frais des 250 $ في الاخر بال carte de crédit automatiquement معروفه، ويقعد ال dossier نتاعك en traitement، يدرسوا لك الملف. ال durée نتاعها elle varie entre 60 et 90 jours. من بعد كان ال profil نتاعك باهي، يرجعوا لك désignation directe في ال profil Entrée Express، يعلموك، اما ما تجيكش lettre de désignation. هذه كانت تجيكم lettre de désignation، توا لا، ولاو هما يدخلوا لل profil نتاعك في l'Entrée Express ويزيدوك lettre désignation ويعطيوك l'option accepter ou refuser. Si vous refusez, automatiquement ترجع ال case départ. كان تاكسبتي، automatiquement système SCG وال profil نتاعك Entrée Express باش يعاود يكالكل ال score une autre fois ويزيدك بونوس ب 600 points. Donc score ك ينجم يكون في 380 à titre d'exemple، يولي 980. Donc vous êtes admissible لل extraction، معناها تستنى juste جمعة ولا جمعتين انت واللي l'extraction اللي جات، وتجيك invitation من عند IRCC المره هذيا تقول لك صب لي demande de résidence permanente. Donc بعد réception désignation تتصب، تستنى l'extraction وال invitation تاع l'IRCC وتصب ال demande fédérale وتخلص les frais gouvernementaux نتاعك اللي هما 1325، هذه célibataire، plus 85 biométrie. تستنى ال délai نتاع 6 اشهر pour avoir la lettre de résidence والفيزا نتاعك، ومرحبا بك في كندا. هذايا بالنسبة لل processus نتاع l'immigration بالنسبة لل Nouveau-Brunswick. Donc باش نتعداو توا pour le moment، خاطر vraiment خداني الوقت، باش نتعداو نعمل لكم simulation كيفاش نعملوا déclaration d'intérêt directement. هنا je vais basculer لل présentation. OK, donc هنايا Nouveau-Brunswick، automatiquement باش ندخلوا لل site نتاعهم اللي هو welcome to. نرجعوا له احنا هنايا، j'ai créé، معناها تدخلوا ال portail هذايا automatiquement. ندخلوا هنايا، نحطوا، نعملوا une session، نعملوا création de profil. هنا شنو باش نعملوا فيها؟ Par exemple نبداو نعملوا هنا، on va continuer, je vais compléter ال processus كامل. Donc هنا نحطوا par exemple فلان، donc هنا بن فلان، le nom فلان، date de naissance n'importe، نحطوها 80 ولا 2020، نرجعو نحطوها 1990 par exemple, janvier le premier. Genre je vais d'être homme, état civil نحطو célibataire، ال langue نتاعك نحطو français، compétences linguistiques نحطو bilingue par exemple، pays de naissance نقولو نحطو Algérie. Donc هنا نحطو Algérie par exemple، résidence وين تسكن، par exemple Tunisie. Donc وين تسكن، statut personne، نقولو احنا visiteur، نحطو هو نحطو citoyen، نحطو résidence، نرجعو ل Algérie خير. Par exemple ال citoyenneté نتاعك نقولو Algérie, algérien, numéro de passeport نحطو 1 4 par exemple, date de délivrance، هذوما des informations de base، معناها نحطو 1er février 2020 ونحطو l'expiration تاعو 2030. هو un passeport algérien, c'est 10 ans ال validité نتاعو، نحطو في جانفي 31. OK, avant مثلا numéro d'identification nationale او numéro بطاقة تعريف optionnel، ما عندناش deuxième nationalité. Le nombre de personnes qui vont vous accompagner في ال demande، نقولوا une seule personne خاطر وحده. Adresse postale نحطو Algérie n'importe XX par exemple، ville نحطو في Alger، province، code postal نحطو 5555. ما ندخل les données résidentielles، نحطو l'identique à l'adresse postale، كان عندك différence تحطهم. Numéro de téléphone نحطو mobile، numéro de téléphone نحطو 5 6 6 9. OK، هذه بالنسبة لل l'information de base. OK، عملنا création، automatiquement نتعداو للمرحلة الثانيه، conditions générales، تقراوهم اللي فيهم اهم حاجة اللي هو il faut pas faire معناها des fausses déclarations. تقراهم هذوك اللي وتحط je suis d'accord باش يعطيك l'accès déposer ال demande بتاعك. هنايا كي تحط je suis pas d'accord، automatiquement ما تجيكش. Par contre هنايا كان عندك un représentant، vous devriez le mentionner، nomination de représentant بتاعك يعطيكم ال code. Donc هنايا كيما تشوفوا، كي تحطوا un représentant، مثلا عندك consultant يخدم معاك ولا un avocat، automatiquement تحط ال nomination تاع représentant، automatiquement هنايا يعطيك ال numéro نتاعو. Par exemple انا نحطو 55، automatiquement ال système يطلع لك شوشان شمس الدين، bienvenue Canada، خاطرني reconnu من عند نيو برونزويك وعندي ال numéro نتاعي في نيو برونزويك هو 55. Donc كان ما تحطش 55 ما يتنحى requis. هذايا بالنسبة ال nomination نتاع ال consultant. Automatiquement كي يبدا un consultant عندك عنده ال portail نتاعو، هو يعمل لك ال demande نتاعك. اما انت كي باش تعمل création وعندك consultant باش تعطيه ال profil نتاعك، تحطه حسب ال numéro نتاعو. Pour mon cas c'est 55 et automatiquement ال système يطلع لك اسمي automatiquement. Donc c'est une preuve اللي انا que j'agis d'une façon rigoureuse et autorisée. Déjà يحط لك ال numéro نتاعي خاطر ماخذ l'autorisation من عند l'immigration وحطوني في ال système نتاعهم. Par contre بالنسبة لل personne اللي ما يحبش يكمل مع représentant، ما يحطش ال preuve هذيك ويكمل وحده. هنايا يحط je suis d'accord ويكمل. Qu'est-ce qu'il va faire؟ Je veux travailler au New Brunswick ولا je veux exploiter؟ هنايا je veux travailler au New Brunswick، يحط اللي هو باش يكمل. هنايا يعطيوه les quatre alternatives. قلنا programme pilote هذا لازمو contrat، volet travailleur qualifié لازمو contrat، volet entrée express هذا اللي حاجتنا بيه، و l'initiative stratégique اللي فسرته لكم قبيل. احنا باش نعملوا ال volet entrée express. Donc هنايا نكليكيو ونعملوا déclaration d'intérêt نتاعنا. باش يبدا يسال فيك السؤالات ومن بعد sur cette base باش يكالكل لك ال score. هنا يقول لك avez-vous assisté à une séance d'information sur l'immigration organisée par le gouvernement؟ هنا oui ou non. كما قلت لكم، كان تحطوا non هنا ما يعديكش. Par contre كي تحط oui، يقول لك oui. ال lieu نقولوا مثلا en ligne. ال date اخر واحدة جرات هي par exemple 22 سبتمبر اللي فات. Donc نحطوا احنا 22 سبتمبر اخر واحده. Est-ce que vous ou votre conjoint de fait, vous avez obtenu un certificat، un diplôme في نيو برونزويك؟ ما عندناش ال cas هذايا. احنا pour un cas اللي هو من الجزائر وباش يجي، ما هو ما قراش وما عنده حتى شيء liaison هنا في نيو برونزويك. Travaillez-vous actuellement au New Brunswick وعندك شي offre d'emploi؟ Non. Avez-vous été choisi par Nouveau grâce au bassin fédéral؟ معناها جاتك شي nomination اللي قلت لكم عليها اوتوماتيك في نيو برونزويك؟ تحط لهم non. نقولوا occupation prévue au NB، نقولوا par exemple comptable اللي هو 11 11، نقول d'accord، vérificateur comptable. نحطوا الكود نتاعنا نتاع الخدمة ونحطوا suite. Avez-vous une demande d'immigration en cours de traitement auprès d'un programme d'immigration fédéral provincial؟ معناها كان عامل demande اخرى انت fédérale، تحط oui، sinon non. احنا ال cas هذا نقولوا non. Est-ce que vous ou votre épouse ou conjoint de fait est résident autorisé dans votre actuel pays résidence actuelle؟ Bien sûr, هو citoyen, automatiquement, il est autorisé. Au cours des 5 dernières années, est-ce que جاتك refus في programme d'immigration؟ Non. Êtes-vous demandeur d'asile ou personne protégée au Canada؟ Non. Êtes-vous demandeur d'asile ou personne vivant au Canada dont la demande a été refusée؟ Non. ما يهموناش. Êtes-vous étudiant؟ كان étudiant oui، كان sinon non. ال cas هذايا non. Êtes-vous un travailleur agricole saisonnier؟ Non. Êtes-vous votre époux، conjoint، parent، parenté على عايش في نيو برونزويك؟ عندك شي de la parenté؟ ال cas هذا نقولوا non زاد. Au cours de ces dernières années, avez-vous، votre conjoint de fait، trouvé، étudié en province، un territoire canadien autre؟ قريتي في بلاصة أخرى à part New Brunswick؟ حطوا non. C'est du cas par cas, mais vous devriez justifier، معناها répondre de façon objective et correcte. خاطر تولي لك fausse déclaration، vous serez banni pour 5 ans. Ensuite نكملوا الواحد كل شيء. العمر نتاعنا âge 30 ans، خاطرنا déjà في ال base حاطينه مولود عام 90. بالنسبة لل première langue نتاعنا باش نحطوها، donc هنايا باش نحطو français ولا anglais dépendamment des résultats اللي عندنا. نسيليكسيونيو un test، نقولوا احنا TCF ولا TEF Canada. باش تحط هنايا les résultats. هنايا je vais profiter باش نوريكم l'exemple التستوات اللي نجمو نستعملو بيهم. Donc باش نوريكم les tests. عندنا بالنسبة لل test عندنا ال exemple نتاع TCF. هذا TCF تاخذ les résultats نتاعو، معناها نشوفو TCF تنجم، هذا résultat admissible اللي هو TCF pour le Canada. وعندنا ال TEF، ال TEF normalement open DEF TEF. OK سامحوني بالله. Je vais ouvrir TEF exemple. هذا exemple نتاع TEF admissible. هذا تعديو TEF ولا TCF بالنسبة لل français. وعندنا بالنسبة ل l'anglais عندكم ال IELTS IELTS General Training. وبالنسبة للجماعة اللي يبداو موجودين في كندا ينجموا يعديو ال CELPIP اللي هو ال résultat نتاعو يكون بالشكل هذا. هذا ال CELPIP كيما وريتكم، ال TCF وال TEF هذوما لل français، وعندك ال IELTS وال CELPIP بالنسبة ل l'anglais. هذوما هما les tests admissibles بالنسبة لل profil déclaration d'intérêt. نرجعو par la suite لل profil هذا، نقولو عدينا TEF، نقولو احنا جبنا ال 400، نقولو 534 dans toutes les épreuves. باش نجيبو 534 هوني 534 automatiquement باش نتعداو هنايا automatiquement. سامحوني بالله، هذاك بال nouveau calcul، nouveau calcul calculateur نتاع Paris Île-de-France. Par contre باش نحطو 283 باش نحطو des détails exacts. Donc هنايا باش نحطو، سامحوني، compréhension écrite. Donc je vais mettre 378. عندنا في l'expression écrite compréhension écrite 283 378, compréhension orale 341, l'expression orale 389. Numéro de référence نحطو ال numéro نتاعنا هذاك نتاعهم هما normalement. Date du test, on va mettre n'importe quand. Je vais mettre le premier. Seconde langue, elle est l'anglais. باش نختارو test، عندنا l'IELTS ولا ال CELPIP اللي قلنا عليه. باش نحط في ال compréhension écrite نحطو 5 5 5 5. Numéro de référence نحطو n'importe. Date du test ما يهمناش فيه. هنايا les études au Canada، قريناشي في كندا ما قريناش، donc نحطو l'extérieur du Canada. هنايا souvent نعملو l'évaluation مع ال WES la majorité. Numéro de référence نحطو n'importe، نحطو ال date. L'expérience de travail نتاعك اللي هي de plus un an، نحطو عام 2 3 عام ما قلش من العام، نحطو احنا 3 ans. عندو شي offre de travail في New Brunswick، عندو شي il travaille actuellement؟ Non. Vous travaillez actuellement au Brunswick dans un emploi dispensé؟ Non. Vous n'avez actuellement pas de permis de travail pour travailler et obtenir un visa, mais votre employeur a obtenu un index UMP؟ Non. Vous travaillez au New Brunswick avec un permis de travail post-diplôme، هذه les étudiants، ولا ما عندكش حتى offre d'emploi، هذه ال cas نتاعو. Donc ال candidat principal نتعداو ال pointage نتاع l'adaptabilité. عنده شي خوه ولا اخته ولا من ال famille هنا موجودين؟ Non. Avez-vous suivi au moins 2 années à temps plein dans un établissement قراية؟ نقول له non. Avez-vous travaillé pendant au moins un an au Nouveau-Brunswick في compétences خدمشي هنايا؟ Non. Avez-vous obtenu 2 points parce que vous avez un emploi en bonne et due forme tel qu'indiqué dans la section؟ خداشي بوانات هنايا ما خداش؟ Non. Donc هنايا نعملو ال calcul du pointage. ال niveau d'études نتاعو هنايا نقولو اللي هي هنايا لازمنا un EDE، نقولو niveau maîtrise، نعملو calcul de score. ال calcul de score حسب وحده automatiquement، عطانا 74 sur un barème de 67. معناها السيد هذايا اللي admissible لل programme هذا باش يعمل déclaration d'intérêt. Les données شفتوهم هنايا ساهلين، juste il faudra avoir un EDE. باش نوريكم l'EDE كيفاش، نوريكم l'EDE شنو هو الواحد نتاعو. Donc un EDE، l'exemple نتاع EDE هذا ال résultat تاخذوه من عند ال WES باش تاخذوا ال correspondance. كيما ما par exemple ال candidat هذايا عنده l'équivalent d'un master degree، un bachelor et un master degree، c'est un ingénieur. Donc automatiquement نحطوا له ال résultat نتاعو deuxième cycle هذايا automatiquement حطيناه باش نجمو نكملو ال déclaration d'intérêt. كيما شفتو هنايا grade au niveau de la maîtrise اللي هو l'équivalent تاع الماستر نتاعنا ولا l'ingénieur. Donc هنا عمل calcul de score، vous êtes admissible à 74. نعملو ensuite يعطيك ال validation de toutes les informations هذوما الكل. نعملو ensuite يعطيك ال calcul de score. هنايا باش يطلب عليك ال numéro نتاع l'entrée express اللي قلنا عليه. Donc هنايا ال numéro entrée express automatiquement نقولوا احنا juste un instant. نقولوا un numéro d'entrée express نحطو par exemple 77 الحكايه. وال code de validation c'est un code à 2 à 4 chiffres، مثلا 11 22. هذايا automatiquement يجي ال profil. ومن بعد تعمل je suis d'accord et par exemple هنا je vais changer 5 8 et وتعمل soumettre la déclaration d'intérêt نتاعنا ويتحلك ال portail اللي نتوما عملتو déclaration d'intérêt. يعطيك ال volet اللي عملت فيه، elle a commencé, présenté en cours de traitement، ويعطيك numéro d'identification وتجيك هنايا un avis اللي هي هنايا la lettre، تجيك pièce jointe يقول لك اللي انت merci d'avoir présenté votre déclaration. Une fois عملت déclaration d'intérêt ما عندك ما تعمل pour le moment، en cours de traitement. ما تنجم تقدم كان كي تجيك invitation من عندهم هما باش تنجم يعاود يتحل هذايا، تتبدل تولي ترجع commencer pour faire la demande. معناها ال processus هذا il va être réinitialisé وباش تعمل une demande وقتها il y aura un autre portail باش تكمل بيه ال processus نتاعك. المهم توا عندك une déclaration d'intérêt qui a été déposée le 5 12 2020 في ال volet entrée express، وتوا ما عندك ما تعمل كان تستنى نيو برونزويك تعيط لك كيما l'Arrima. هذا هو بالنسبة لل déclaration d'intérêt. انا qu'est-ce que je vais faire؟ Je vais retirer la demande pour ne pas engourdir le système نتاعهم خاطر c'est un faux profil. Oui نحيها باش ما نقعدوش dans l'illégalité de la pratique، juste pour raison de formation باش تشوفوا. كان نحب نعمل déclaration اخرى نعاود nouvelle déclaration d'intérêt وهاكم شفتوها. Juste هذوما انا وريتكم ال méthode pour vous faciliter. اما كيما قلت لكم ما ينجم يعمل déclaration d'intérêt sauf que شارك في séance de formation ولا هو موجود déjà في كندا في نيو برونزويك، soit étudiant soit travailleur. هذوما عندهم الحق يصب directement. هاك شفتوا السؤال اللي يسالهم، خاطر انت كان ما تحطش يقول لك vous n'êtes pas admissible، لازمك تختار واحده منهم. احنا حطينا cas اللي احنا assist ينا في ال séance de l'information en ligne، حطينا exemple 22 سبتمبر اللي فات. على اساسها هي نتعداو للمرحله الاولى automatiquement. به انا باش نتعدى لكم المرحله اللي بعدها كي تجينا une nomination من عند نيو برونزويك. هنايا je vais vous montrer كيفاش ال format نتاع ال lettre هذايا كيفاش باش تجي. تجيكم lettre كيف هكايا. في ال profil نتاعك يقول لك: votre déclaration d'intérêt a été retenue et vous êtes invité à présenter une demande complète dans le cadre de volet. هذه ال lettre اللي la fameuse lettre اللي على اساسها باش تصب ال demande de désignation ونخلصوا في الاخر نتاعها 250. هذه c'est un exemple de l'un de nos candidats. معناها جاتنا ال nomination هكا تشوفوا le 26 10 déjà في الجديد. هذوما l'un des candidats qui a assisté les séances d'information نتاع 22 سبتمبر. هذوما جاتو ال nomination وصبينا له ال déclaration d'intérêt. Déjà, on a finalisé toute la demande مع ال déclaration نتاع New Brunswick. On est en attente de la désignation. ان شاء الله ربي يوفقه وان شاء الله تجيه النتيجه positive. On est sûr dans ce sens. Donc automatiquement هذه ال lettre اللي تجيك وبعدها ال système يعاود يتحل ويعطيك l'accès pour téléverser et déposer une demande officielle بالنسبه لل volet هذايا نتاع New Brunswick, Entrée express. وبعد يعطيوك une lettre، مش يعطيوك lettre, ils vont vous désigner directement في ال profil Entrée Express. هذا هو بالنسبة لليوم. ان شاء الله الفيديو هذا explicatif باش نحيو الالتباس على برشا notion ات قاعدة تدور في الانترنت وتكون لكم انتوما واعز pour les personnes qui veulent entamer la procédure avec New Brunswick اللي تنجم تعطيكم chance d'immigrer لكندا. À part ça, نطلب منكم juste تبارتاجيو les vidéos هذوما ويعطيكم الصحة. Pour ceux qui veulent des informations على programme Entrée Express fédéral, automatiquement يكتب le mot bienvenue تجيهم des capsules explicatives explicatives le processus, soit Entrée Express fédéral, soit الكيبيك. وبالنسبه للجماعه اللي يحبونا ناخذوا لهم ال dossier en charge نعطيهم l'alternative نتاع New Brunswick et les autres provinces زاد les autres provinces اللي عندنا des technicités زاد فيهم. Donc نجمو نعاونوكم dans ce sens. Juste commander le rapport préliminaire pour savoir toutes vos possibilités. احنا نعملوا rapport préliminaire هذايا pour cerner les provinces qui peuvent vous inviter خاطر احنا لازمنا نعرفوا انهم اللي نمشيو نسيبليوهم ومن بعد chaque province عندها processus indépendant على الاخرى، كل واحده كيفاش تقبل، soit déclaration d'intérêt, soit visite, soit تبعث la nomination, soit تبعث par mail. Il y en a plusieurs technicités. Chaque province عندها spécificité نتاعها. احنا معناها on s'expose comme professionnel في وعندنا l'expertise avec la majorité des provinces. Donc ما توخروش dans ce sens, au moins اعملوا les rapports préliminaires باش تسيبليو les provinces اللي نجموا يقبلوك. Donc mettez bienvenue تجيكم nos coordonnées وكلمونا. ثم promotion 20%, je crois, الشهر هذايا. Donc profitez-en tant que c'est valide. هذا هو بالنسبه لليوم. نجم نقول لكم كان يعطيكم الصحه. ال live هذايا sera publié في اليوتيوب وجماعة اليوتيوب automatiquement تلقاو les liens vers les dossiers في les commentaires. ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم وإن شاء الله la prochaine fois.